Ni sa bula vinaka tale na turaga na marama, na cauravou kei na goneyalewa, na bula vinaka tale ragone, o ni a sema oti kemuni tu mai ena yakavi ni vakadromu siga nikua, ena wase ni gauna ni Dredre Ga Mo Cegu. Da marau vakalevu ni sa qai vodo lesu tale mai o Punjas. Win the Champions Giveaway with Punjas Flour. O na ni vinaka vuli karavi tale na yakavi vinaka nikua, o yau Mika Qalobula. Ena domoni. Alisi Naitokani. Bula vinaka, marama Lita. Bula vinaka. Dua tani, dua tani, dua tani, dua tani. Dua, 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 dua. Ia, ka dina. E, bale dua tiko mai loli, e dua tiko mai lola. Io, baby shark. E, dua, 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 vanua cava duidui ni veitokani voli mai kina, loma ni lori, taxi, minibus, motoka vakaitaukei, ni bula vinaka na lewe i Viti ni vakarorogo tu mai ena veiyasai vuravura, na vakabula tiko na dua na tavalequ. E gole mai o koya i Viti, qai tukuna o koya, tavalequ, vosoti au, sa tu tale ga Australia, dua na emergency, au vaqo, ei tavalequ. Au vaqo, qo sa vaka sara ga o kalawaca tiko na kau. E au tiri mai kau. O yau na tamata, tamata saka. Vakabula tiko na veiba mai sere mai ia. Na vakalevu sara ena vuku ni gade tu mai ki Viti, dina mada ni warai ni qo e qai sara mai vei au. Ia vakanuinui vinaka kei na vuvale, vata ga kei na vakarau me, io, tadu tiko mai na nomu vulagi. Marama Naita, ni rairai drokadroka kemuni. Isa, drau bula vinaka na itokani. Isa. Ni bula vinaka tale ga na dau vamuria tu na porokaramu qoka. Io, a dede sara ga. Au kila sara sa dede, dua mada na ka na noqu marau, au cakacaka toka sa caka na qiri vakarua. Io. Au rai vaqo sa raica na naba ni Naita. Io. Ni galala. Sa baleta ni o tamai volo na kai kai sa qai, au vakavinavinaka ni yaco mai qo o Noa. Au sa mani kerei kemuni, au sa deni vaqo na camera. Au raici kemuni ni sa cuvara ga na nomuni computer. Au sa vaqo sa oti na ono. Au sa kerei Naita me sa vakatotolo mada mai, me sa, vinaka vakalevu na nomuni. Ia, sa dede, soli kemuni tu mai. Isa. Da tale yabaki vou. Da tale yabaki vou. Dina sara. Ni dua tale tu na porokaramu qo ka levu vei ira na wekada. Au sa raica toka na nomudou veiqaravi na veisiga. Sa qai toso cake ga ira na lewe ni vanua na nodra vamuria tu na porokaramu. Donu vakavinaka, baleta i Lisi ni sa kalawaci dua na yabaki vou, kila levu na gone era sucu vou. Ni ra sucu vou na gone, era tubu cake tiko na wiliwili ni vanua, era sema tiko mai. Right. Vakavinavinaka tiko vakalevu ena vuku ni nodra vakamuria tiko mai na ivolamata ni Viti FM. Levu na veika era raica kina, na vei itukutuku buta katakata, na veika so e yaco tu e Viti kei vuravura. Eda na raica toka i vaya ni ra vakamuria tu mai na Dredre Ga Mo Cegu. Ni o ratou mada ga mai tuba ni qo, sega vakadua ni ratou calata. Ia, na veiqaravi, na veiqaravi keitou kilai tani kina. O keitou mai sana dua ya, e? Mai, mai. Dina mada ga, dina mada ga ni sega tu na network. Dina mada ga ni sega tu na network. Ni gone me qiri tani kina me mai cakacaka, e tukuna o koya, e ulubale toka ni no network. E sega sara ga ni green light. Ia ni caka vaqo na live. O cei sara sara tiko mai? E sa varasta. E sa mai vana daka, e sa varasta. O cei sara sara tiko mai? E le no doko ni. Isa, bula vinaka tamai Rusi, bula tena na vakanuinui vinaka, ena vuku ni kena dau vakamuri tu na porokaramu qo ka na Dredre Ga Mo Cegu. Donu vakavinaka sara ga, donu qo se daily tiko mai, se vaka. Daily tiko mai Tobuniqio. Right. Keitou na qai, sega ni macala na qai kei tukuna ga gauna, na gauna au sa na sega ni via tukuna rawa. Daily lasu. Daily lasu. Sega, na nomu daily tiko mai qori ni dena rairai vinaka me tekivu na vuli, karua ni osooso ni vuli. Io. Vakaloloma ni vuli. Au leqataki iko tiko. A cava leqataki iko tiko? Sega, baleta koro qori o Tobuniqio, koro vakadomobula. Vakadomobula ga vei ira, vei au sega. Io, sega. Rogoca na yacana, rogoca na yacana. Tobu, e tolu na vosa tiko. Io. Dua na tobu, karua ni vosa na ni, io, katolu ni vosa na qio. Karua ni vosa na cava? Na ni. Tobu, ni, qio. O koya e vosa wase o koya. Io. E dua na gauna qai me vakatokataki kina na nomudou koro qori, sa qai biu vata me tobu, ni, qio. Io. Koya, au dau leqataki tiko, au rerevaki sara tiko na nomu balavu tiko na nomu tiko mai na koro. Baleta na qio na qai ka tiko. E matai mada ga, e tu kea na tobu, e sega mada ga mai kea na tobu. Io. E leqa tiko na nodratou e kabani. Vabula tiko na, io. Na tu vosa ya, vaka me lasu tu, e? Io, vaka me, io. E sega na tobu, e tu ga na qio. Io, vaka me, e tu na qio, e tobu mama. Vabula tiko ni vei ratou na nomu kabani. Dou bula vinaka na sema tiko mai Tobuniqio ena yakavi vinaka nikua. Sa dua na ka na noqu dau pasi na koro na bogi ni siga ya. Au pasi na koro bogi ni Moniti. Gole sobu na koro, lesu, sa au vakatulou tiko. Ni, au kila ni davo saka tiko na marama. Vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni qaravi tavi ena koro vakaturaga o Tobuniqio. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara vei kabani. Tamai Rusi, vinaka vakalevu sara na marautaka tiko na livi ko balavu, e? Io. Sa dina. Marautaka sara tiko na nona livi, right, dede tale ga keitou qai gole na koro, na vu ni tolei dede tiko, e. Dina sara. Ia, na ka marautaki vei iratou mada ga na gone, laurai sara ni levu na ka eratou lai vulica mai na koro. Right. Na noa keirau qai vosa yani veisala. Io. O koya sa sega ni qai vosa vakabau mai. Isa. O koya sa vosa sara ga mai va na koro. Isa, dina, sa dina. Ke baleta tubu ni qo, dua tiko na nona vosa vakaikoya. Io, vakavugulei, vosa vakavugulei. Ko vaka me sa maka. Au kerekere me kua. E, sa maka. Sa maka mai. Dredre Ga Mo Cegu, na kena sivi kemuni tale mai kei Punjas. Win the Champions Giveaway with Punjas Flour. Tomani ka vakuri na Dredre Ga Mo Cegu, na yakavi vinaka edaidai, na veitokoni vinaka nei Punjas. Win the Champions Giveaway with Punjas Flour. Da vakavinavinaka vei Punjas, o koya e vodo tu ga. Right. Na gauna ni siga ni solia, au sa tarogi iratou na neitou, o ratou na veiqaravi tiko vei na kena volitaki tiko ni muri. E vaka, tukuna o ratou, e sa set tu o Punjas, e se bera tiko ga ni saini, baleta o ratou se ra lai siga ni sucu kece tu na koro. Io. Me bani short na kabani qo ka koya e tokona vakalevu na noda matatimi ni vanua, na timi ni Drua ena yabaki qo ka. Toka, vinaka. Dua tale tu na yabaki ni vakavakarau ena season qo. Donu vakavinaka, donu vakavinaka. Vula sara beka ga mai qo sa na tekivu kina. Moana. Ya sara ga sa na qaravi kina na. Donu vakavinaka, qito mai Lautoka. Ya. Au kila vei ira na qo, me tarai na mai qaravi, ni a gole tu mai vei iratou na cauravou. Vakadua, vakaciloloma, vakaciloloma na macawa sa oti e siga vuku. Vaqo, vaqo na macawa sa oti. Keitou se tiko beka mai Sigatoka na qai cake tiko mai na sasaga na qai mai. Dua na qai balavu, au talanoataka tiko vei iratou na Dredre Ga Mo Cegu na macawa sa oti. Ni keitou qai Nadi, keitou qai muri vaqo i Ba. Ai, e sa caviritaki Viti Levu sara ga. Caviritaki Viti Levu. Sa rauta me dau bera. Io, na media dodonu me tiko i kea. O keitou na Fiji Village, me keitou lai raica mai na news, me buta katakata, me kaburaki, me biu vua na neitou ivolamata. Vei iratou na Fiji Drua. Vei iratou na Fiji Drua. Qai yaco tale kea o Fiji Village. Sa oti mada ga na official photoshoot. Oi. Ko dodonu me ratou tiko kina, ma bibi o ratou na news, e? Sa rauta me rogoca tiko me tukuni me na musu kece vakadua na kemudou isau na gole siga. Dou sega ni lai kitaka. Ke qai musu ni ke ko isau, sega ni macala, dou beka na kabani ko na pansa kena. Ni tou vele o keitou vata kina, ko yau tu, ko niu tamata levu, e? Au dabe tiko ko na dabedabe lailai vaqo, kila ko dou lobi vana mini bus. Ko yau dabe tu kina, sa dua na ka na kakani dou. Na lori ko ratou kauta, ni lesu ga mai e vakasa sara ga na garage. Vakasa, e vana sara na cagi ni taya. Io, ena soqo ni. Sa dau vakaocai koya ga. Oi. Sa dau vakaocai koya sara, ni sa balavu tu. Dau muria. Dau vele tara tale mai vaya. Sa qai na, kila na cava, vanua au sa qai raica kina ni bibi tiko na soka mai Vanaraka. E dua tale na matatimi vei kedatou. E vodo tiko i loma ya, me ratou lai kavataka na soka caka tiko mai Ba. Oi. Ia na ilakolako, ia na ilakolako ni Drua. Na kaukauwa e tu vua na pawa ni soka i Viti. E cici vaqo na lori. Rau lai sobu rau i Ba. Rau lai kavataka mai na nodratou tereni tiko na Bula FC. Na timi ni Viti. Sa qai keitou taura vaqo keitou. A caka ni kea sa oti na photoshoot. A qai caka tu ga so na interview. Io, e qai laurai vakamalua. Na lailai ni taba ni qito mai vei iratou na noda cauravou na matatimi ni Drua. E levu ga ni taba mai na wavu mai Lautoka. Taba ni kana. Qori, ka dina sara ga. O Jaka me bolebole tiko o wavu ki Suva. Io, e dua na ka, au na vakabula tiko yani na wavu mai Lautoka. Ka na maca ko na ika mai Lautoka. E, sa ko se mai kere ika, e tabu. Au se duka ni na ika. Au deka e matua. Au sa talanoataka tiko vei kemudrau na siga. Dalama, dalama na lamamu. Au sa talanoataka vei kemudrau na siga vata kei Demi se na kaukania. Ni volia mai o rau, e dua na disi levu, e 40 na dola. Ni rau davo tu mai kina e rua na ika levu. Au sa vaqo i tai. Au teri dau kania na ka qo. Vosoti au sa. Au kania vale. Chili chicken. Oi, vau sa vau na kena lolo. Chili chicken. Chili chicken e saqa na dela ni wavu. Vaka tu ya. Sega, o yau qai vakamuci iko na dua na baka me voli rawa mai tau. O qai lai kana ga i kea vaka na dela ni wavu. O vaka mo take away tu ya. Mo baleta niu kila ni sa keitou lakolako na wavu. Qo na masaka na lo kana kena kakana tabu. O sa mani chili chicken tu ga juice. E tukuna ratou na mulala, ko na ika misia. Io. Iko sa sega ni na ika. Io. O sa kania ga na kena lolo, na varasa, na kila, o ira tu na lolo vata qori, keda sini mata vakabauta vata. Totoka, vakabula tiko yani vei kemudou na veiqaravi tiko na dela ni wavu mai Lautoka. Vakasamataka ni sa oti na veiqaravi ni Drua i vua na nodratou base. Nodratou base o ratou tu sara ga vua na Central Airport levu mai Nadi. Keitou qai cici tale, o yau mada au sega ni kila. Keitou qai cici tale Lautoka. Au qai yadra mai na moce sa tu tale Lautoka. Au sa vaqo, dau, tu cici mai Ba, i Ba ki Nadi, caka na cakacaka i Nadi. Tu cici tale i Lautoka, lai kana, qai cici tale mai vaqo, muri tale mai na Kuini, lai cici tale mai vaqo. Au vaqo, wow! Sa lailai o ratou na wekaqu mai Vanua Levu. Vakanuinui vinaka na nomuni qaravi tavi ena yakavi vinaka nikua, ia sa vavarau vinaka tiko na nodratou matatimi ni Drua. Right. Dua na nodratou timi o ratou ena sotasota ni Coral Coast Sevens, na tekivutaki tiko ni siga ni mataka. Ui, io. Rau kena kavetani tiko kina o Elia Canakaiwata vata kei Joji Nasoma. Ni bula vinaka. Vica vei iratou na cauravou ya ratou tiko na development team. Levu keitou vakatarogi ratou tiko, ratou tiko na development team ya ratou gole mai valagi. Ra qito tiko mai na academy mai valagi. Vakanuinui vinaka tiko vei iratou ena vuku ni qito namaki, veitokoni tiko Punjas vei iratou. Ena vuku ni qito namaki na sevens ka tekivutaki tiko ena siga ni mataka na Coral Coast Sevens. Au vakabauta qo ka na dua na yabaki vinaka ena vuku ni qito, baleta ni levu vei ira na noda gone ko ratou mai vanua tani sa ra gole mai, e? Dina sara, dina sara. Kena ikarua, o ira tale ga na gone era tiko ena noda veikalavu ni qito e Viti, era sa tekivu gole i vanua tani. Gole i vanua tani, vaka sara veisau. O cei qo, Temo mai na vanua. Au vakabula tiko yani vei turaga tai mai, turaga ni Bau, e? Cautatabo mai Tailevu. Tukuna o koya, e qito tu mai valagi. Qai marautaka o koya ni sa jigitaki vua na timi ni Drua me gole mai, dina mada sa lewe ni timi ni Viti, but na Drua. Eratou gole mai vuvale, tukuna o koya, au marautaka vakalevu, keirau marautaka vakaveiwatini ni keitou lesu mai Viti, baleta me mai vaqaqacotaki vei iratou na luvei keirau na vosa vakaitaukei. Na noda vosa dina. Baleta e levu vei ira na luveda, sega ni tukuna o koya ira kece na gone. Levu na gone era sucu mai valagi, era gone iTaukei. E dau dredre vei ira me ra dau ciqoma na noda vosa. Dravudravua, e kena vakayagataki. Rau mani marautaka o rau vakaveiwatini ni kacivi o koya me mai qito vanua, ratou lesu tale mai Viti. Baleta na luvedrau ena kena vaqaqacotaki na vosa vakaitaukei. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara na luve i Viti ni sa vuli toka mai vanua tani, na bibi ni nodra vakavulici tiko na luveda. Io. Ena nodra kila na noda vosa. Tiko ga i kea na bibi ni noda kila na vosa vua na noda koro. Sa ratou kila na gone na maka. Ko na dua na vosa vakavugalei ya. Ko na otioti dodonu ni vosa me ratou kila na gone. Ratou sa kila sara e liu na maka. O vaqo, na maka. Ena iotioti ni vosa me kila e dua na gone. Dredre Ga Mo Cegu vata kei Punjas. Win the Champions Giveaway with Punjas Flour. Tomani tiko na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua. Ena veitokoni vinaka nei Punjas. Win the Champions Giveaway with Punjas Flour. Baki sa oti, o ratou celebrating 90 years. Right. A sa gauna keitou sa waraka tiko kina ni se bera tiko mai na nodratou tagline me vakayagataki vua na neitou Dredre Ga Mo Cegu. Sa tarogi o Molisi. Ei, na cava me tou vakayagataka na baki qo, baleta na baki sa oti. Tou raica mada na nodratou email, e cava ena vakau mai kina me na vakayagataki, me ra ni marau tiko kina o Punjas, na veika eratou vinakata o ratou me kaburaki. Tukuna sara o, ia na cava? Tukuna sara o Lisi. Sega, baki sa oti, celebrating 90 years. Ia na baki qo, baki qo se bera tiko mai. Ia veisautaki ga yani, baki qo, Punjas celebrating 91 years. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou na staff ni Punjas mai Lautoka. Vinaka vakalevu sara na veiqaravi vinaka ena yakavi vinaka nikua. Vanua cava ga ni veitokani voli mai kina, ni bula vinaka na marama tina, o ni sema voli mai ena kena vakarautaki tiko ni vakayakavi totoka. Right. Veita, sema toka yani loma ni minibus beka, loma ni basi, na vakabula tiko yani. Ena yakavi nikua, Vugona Racule, sema sara tu mai qori mai UK, kei Mister Racule, kabani turaga ni Tobuniqio, Tobuniqio. Matai ni vosa ratou kila na luve i Elenoa, na vosa na Tobuniqio, sa maka. Vakanuinui vinaka tu yani ena yakavi vinaka nikua. Na dravudravua ni noda vosa na iTaukei, marama naita. Io, kila qori e dua na vakasama vinaka, e? Io. Vei keda mada na tiko qo kei na noda vanua. Right. Levu vei ira na luveda sa da veita, vei keda vakavuvale sa da veitalanoataka toka na vosa vavalagi. Good. So na gauna meda qai vosa vakataka, vosataka na noda. Right. Sa na dua sa rogorogo ca. Io. Sa sega ni taucoko mai na kena rorogo, right, kena karua, ni da lai vola. Dina sara. Ni da lai vola, taura mada na mata ni na nomuni vola na vosa na au. Au. Na au, na a kei na u. Right. Levu vei keda ni da wiliwili tiko va na Facebook, o sa raica tiko sa biu tiko mai na yau. Right. Na YAU. Right. Na yau ya sa. Na yau, dua tani tale ya. Io. Mai na kena ibalebale. Io, right. Dina sara. E dina ni rau rogorogo vata, right, e dina. Sega, tukuni tiko ni ratou na gone sa ratou vosa vagale ni ratou gole na koro. Ni sega ga na gone keitou gone, gone tu vei kina na ratou. Ratou vosa vagale. Ia na yasana mai vei Elenoa, sega vita mai Rusia, na yasana mai vei Elenoa. Iko gone, e? Vinaka ni ratou na gone koro me ratou bau kila na vosa. Ni o cina o Sala, Sala. O Sala. Ni sa rau veivosaki tu vavalagi, au sa vaqo, ye! O cei na tamani gone qo? O Greg, au sa rau. Sa rau vakasama. Ia, na ulutaga vata qo. Right. Au gole na yabaki sa oti na koronivuli e Rusiate. Right. Na parents interview. Sa qai tiko mai kea na macala ni nodra veitarogi, keitou, right, veivosakitaka vata kei qasenivuli. Right. Oti sa qai tukuna mo qasenivuli. Io. Ni lailai sara na gonevuli era sa tauri vaka tiko na vosa vakaviti. Right. E lelevu era sa, era gole sara ga na itubutubu mera sa lai kerei qasenivuli. Mera sa vasuka mai na gone na nodra tara na Fiji, na baleta era kaya tukutukuni tiko na gone ni dredre. Right. Tavale na Urdu. Sa qai kerekere, sa qai kerekere. Qo, ruarua. Io. Va na vosa vakaviti, vata kei iratou na gone Idia. Sa dina. Sa vinakata sara ga me sa drop tani na cava? Urdu, na Hindi. Io, na vosa. Vernacular. Io, na kena kilai na vosa vakaviti. Right. Sa qai kerei au mai o master, qai kerei keirau mai. Au ruseti tale ga. Sa vaka e sega ni dau solia, laurai ni solia na interest, e? Right. Koya tale ga sa, io, au kerekere. Ke se bera ni drau kerea mai, se me kerea mada ga mo Rusiate. Io. Au kerekere me maroroi. Right. Maroroi na itovo qo. Kevaka ra sa biuta kece tiko na gone qo na Fijian, qai sa na vosa vakaviti, qai o vakasamataka na vica na yabaki mai qo. Qori. E? Sa na vakacava, sa na va, sa curu ciwai tu ga na noda vosa. Sa na vakacava tu na noda itovo, na noda, baleta na vosa eda kilai tani kina. Io, dina sara, keda qai raica na gauna qo. Sa on tu mai qo na buli sere vaviti, na mona livaliva. Io, dina sara. Right. Au wilika tiko dua na post na Facebook, dua na turaga e wasea tiko na veika e lako curuma e dua na bookshop qo kei tauni. Raica tiko o koya, rau sa veitalanoa e dua na itubutubu marama vua na nona gone yalewa. Right. Qo rau sa veitalanoa tu vakavavalagi. Oi. Taroga tiko o tina vua na luvena. How are you today? Io. Taroga tiko o koya, iko na taurivaka na vosa vaviti baleta me na voli na kena ivola, qai sauma mai o gone yalewa, sega, sa rui dredre. Oi. Sa rui dredre vua na. E gone ni iTaukei? E gone ni iTaukei, gone ni iTaukei. Baleta tiko kina vei keda na itubutubu dau ni veisusu. E sega ni ca na vulica na vosa vavalagi, ka vinaka. Kerei na noda maroroya na noda. O yau dua na lesoni taleitaka qo na Fijian. Kila na cava na vuna? Ko dau levu dau ke kuma. Ni lutu mai na veilesoni tale eso. Kevaka mo vavalagi ni fail tu vaqo, na Fijian kei dau dri tiko cake mai vaqo. Ko dau mai dau vakavuna. Sa dua na ka kena ibalebale ke, o ira na gone qo vaka me sa veibasai. Da raica tiko levu vei ira na wekada ra tiko mai vanua tani. Io. O ira sa tekivu vakavulici ira na luveda. E gu tiko na yalodra. Right. Mera qo kedatou. Dua na marama ni Namosi, dau raica tiko na mona livaliva. Qori, qori, qori. Rau tiko na luvena gone yalewa. Meratou qai vosa sara tu ga vakaNamosi. Qori. E sa bau totoka dina. Rogo vinaka dina. O qai rogoca toka na vakamacala nei Temo mai na vanua ya, ya dua na vakasama vinaka. Rau marautaka vakaViti, na nodrau lesu mai Viti. Me mai vulici na nodrau cauravou, na luvedrau. Ena vosa dina vakaitaukei. Ko keda sa da qai rogoca tu qo va na AI ko na sere sa ra buli tu qo. Dua na sere au share-taka tiko va na noqu timeline, ni lako mada kina. Ni nodratou na gone mai Bua. Au qai raica tiko na rosi ni, noqu rosi ni Bua. Na kequ dalo kamida. Na mataqali vosa vakaitaukei. Ya, nomu sere ga iko vei Tinai. Sega, na vu ni noqu share-taka. Ni na dalo ni Bua degadegata. Au sa vaqo, ie. Share-taka sara. Tina koya me moce tu. Sega, au kaya, sa lai yaco i kea na noda kena ibalebale. Qai da raica na sere vaya, ko sa lako tu na gauna qo. Mo raica na gauna ni marau. Raica lesu na gauna ni marau, eda sa vakanadaku ya. Io. E levu na vanua ni gauna yaqona, e levu na vanua ni marau era vakayagataka ko sara na sere qo. Right. Kena ibalebale. Era sa rogoca tiko na gone. Era sa rogoca tiko. Era rogoca tiko na gone. Ia, sa da toso vata kei na gauna. O koya ga na tikina qo meda na maroroya. Sa toso vata na gauna, kakua sara ni kocova na gauna, baleta na cava? Na gauna ni sa na kocova iko, iko sa na jilomi iko, sa koya ga ya. Noqu rosi ni Bua. Kequ dalo kamida. Sa veicalati mai na itukutuku da vakavulici kina, kena vosa dina. Kei na ka me vakayagataki. Dredre Ga Mo Cegu ena qai lesu vei kemuni tale mai. Kei Punjas. Win the Champions Giveaway with Punjas Flour. Iotioti ni wasewase ni Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni siga Vukelulu nikua. Vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni veitokani, da vakavinavinaka tale na veitokoni vinaka ni kabani totoka vakaciriloloma, mosimosi, katikati, qai calidi. Punjas, win the Champions Giveaway with Punjas Flour. Ni vakatawase tu vei marama ni tani. O yau, naita, au cakacaka na siga ni sucu. Au cakacaka na Boxing Day. Io. Au cakacaka tale na yatawa siga. E tolu nomu double time. Pala, pala. Marama naita. Au gole. Na ka ya au dau divi iratou kina marama naita. Ciba, ciba, ciba. Sega ni o ratou. O ratou na sa na vakaturaga. Dou bula vinaka na noqu turaga marama naita. Na keitou Drega. Vinaka vakalevu sara na dou sema tu mai na Dredre Ga Mo Cegu. Ena kena veikoro. Dou bula vinaka mai Noco. Vakanuinui vinaka tu yani na yasana vakaturaga o Rewa, ena nodra vanua na gone marama bale, na Roko Tui Dreketi. Mai Burebasaga, dou bula vinaka. Na ratou mai Rewa eda kila vinaka. Ni taubi na uca, ni taubi na uca mai delana. O ratou mai bulabula tu na nodratou qele. Right. Ni tukuna ga mai, kei ni talanoa tiko dua na tama, dua na turaga ni Rewa, vata kei dua na turaga ni Tokatoka, ni tukuna na turaga ni Rewa ya. Ni viritaka ga vaqo i tuba na banidala, mataka sa ka levu tu. Koya au vakavinavinakataki marama naita kina ni soqono koya e tolu na holiday. Me veiqaravi kina ena vuku ni kabani mai. Ni sa kaci na cakacaka, e? Sa kacivi keda na kabani. Io, io, io. Sa da kacivi yani. Io. Vaka yani o tamai yavu a gole tu beka vagade. Right. Levu siko na koro. Io. Au mada ga e dua na ka na noqu marautaka na noqu cakacaka baleta sa bau dede vinaka sara ga. Dina sara, dina sara. Au qai bau veitomani tale tu mai vei kedatou, e. Right. Na vuku mada ga ni qaravi tai vakacakacaka. Right. Sega ni vakatawase, au gole sobu yani, lai raica ni rara. Sa dina. Oh, na big night out. Right, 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 right. Au qai gole yani na tent, au wiliwili, e sa lako na kere veivuke baleta na vu ni volitaki volivoli. Right. Dina sara. Au qai gole yani ena vanua ni volitaki volivoli. Qori, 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 qori. Tiko se cava? Qori, qori, qori. Au se tiko qori. Io, io, io. Au se tiko behind the scene, e? Qo, vola ni vula i liu. Io. O ratou na volitaki volivoli i muri. Io. Au sa rai ni vaqo, dua na vokete sa cuva. Au sa vaqo vei iratou ya. Na cava mada ratou mai tukuna me tou volitaki kaleda. Qo na siga ni matawase, na siga ni gunu yaqona. Au vaqo, Mikaele kerekere, e yabaki vou me busa na ka vou. Io, ni sa, au sa tukuna vei rau na qai jikitaki tu mai vei au rau na gone, rau se qai ka vou mai. E, na gone vaya, rau na gone sa. I vaga vagu. Ni keitou rai tiko ni ke. Io. Keitou vakawa tiko, ira kece na voli station ni ko sa gole tu mai na itaba ni volitaki kaleda. Io. O ratou na nodatou i vei. Io. Au sa lomani rau na gone vou, rau na cauravou vou. Rau sa caki rau, caki rau talai. Se bera vata ni dua na volitaki kaleda va na big night out. Me cici na gone rara. Na yabaki ko na vatawase na yabaki sa oti qo, tukuna vei rau, drau cici na kaleda. Cici, cici, vinaka sara ga, sinai na katini, drau cici vei kemudrau limadrau. Me lesu mai na ka. Me lesu mai na katini qori me sa lala mai. Na kena isevu, io, me qai voleka na ciwa, io, na vo ni kaleda sa dua tale na office. Na kaukaua ni cakacaka gona ya. Na kaukaua ni cakacaka na gone ni vakatawase. Work smart. Oti au mai cakacaka, suka, sa mani gole i vale. Sa dina, sa dina. Sega tale na qai lai gunu yaqona, baleta ni siga tarava mai cakacaka tale. Wai, au sa doka tiko na marama ni. Io, da vakavinavinaka ni tu vata kei keda eso na tamata dau cakacaka vaqo. Na gauna keitou sa, gauna keitou sa tei dalo tu mai kina mai Taveuni, dua na gauna ya, dua tiko na tavalequ na vakabula tiko yani vei tamai Wane, vei Sepo. Dau carubi vaqo na cuki vovo, cabe siro, cabe siro. A tamata dau caca, sega na ka e maduata, ia sa da oca. Oca ga. Io, marama ni tago na oca e yawa. Wane, ni vinaka tale vei keda ena yakavi vinaka nikua, o tiko i vei? O tiko i vale, i vei tale? Tomaniqo? Io. O sega ni oca na gone tiko Tomaniqo? E lekaleka tu ga na gaunisala. Qarauna, de qai vulica tale o ratou na gone na ikarua ni vosa ni maka, ya sa qai rerevaki. Sa rauta tiko mada ga na nona vulica na sa maka. Kevaka qai ratou vulica tale na ikarua ni vosa, ko sa vakadomobula sara. Ya sa sega ni macala na noda bula i vuravura. Sa na mai cava kina na Dredre Ga Mo Cegu. Da vakavinavinaka na veitokoni vinaka nei Punjas. Win the Champions Giveaway with Punjas Flour. Au Mika Qalobula. Ela Domoni. Alisi Naitokani. Ni vakacegu vinaka. Ni sa moce.